Үтүө киһинэн күндү Элгээйи олохтоохторо! Бүгүн эһиэхэ Элгээйи музыкальнай оскуолатын биир сыллаах үлэтин туһунан отчуотун телевидениенэн биэриэхпит. Быйыл 94-95 үөрэх дьылын 89 оҕо үөрэнэн кылаастарын таҕыстылар, 13 оҕоҕо свидетельство иһиллибит. Түөрт, биэс, сэттэ сыл үөрэтии бары курсун, толору курсун үөрэтэн ити оҕолор сүүдэйсэн ыллылар. Сыл бастакы аҥаарыгар оскуола 20 сыллаах юбилейын бэлиэтээбиппит. Оскуола сэлиэнньэ иһинэн манна отчуотка, отчуоттара, концертынан отчуоттара, выставкалара буолбута. Музыкальнай оскуола иһинэн үлэлиир уонна кулууп иһинэн үлэлиир оҕо ансаамбыла ВИА Сулусчаана диэн ВИА инструментальнай ансаамбыл улууска ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ бастакы миэстэни ылла. Манна салайааччылар Семенов Владимир Николаевич, Александрова Мария Сергеевна үтүөлэрэ, өҥөлөрө улахан. Кинилэр бу ансаамбыл инникитин республика республикатааҕы көрүүлэргэ таһааралларын эрэйиэхпитин наада. Биһинники сылларбытынан бастакытынан бу үҥкүү ансаамбыла быйыл сайын республикатааҕы көрүүгэ кыттыахтаах. Манна Саха сирин үҥкүүлүүр диэн күрэх ыытыллыахтаах. Онно Нэһилиэнньэ администрацията, улуус администрацията уонна төрөппүттэр моральнай материальнай көмөнү оҥороргутун эрэйэбит. Өссөҕүнэ биһиги оскуолабыт оҕолоро бу хайдах кытталларын, кинилэр кытталларыгар, инники ыттыыларыгар биһиги олук ууран биэриэхтээхпит. Иккиһинэн, кэлэр үөрэх дьылыгар биһиги Бу перестройканы бүтэрдэхпитинэ, перестройка бүтэрдэхпитинэ, картиннай галерея ыһыахтаахпыт. Картиннай галереяҕа биһиги Саха сирин художниктарынан буолбакка, Союз, урукку Союз художниктарын, онтон атын художниктар үлэлэрин туруоран быыстапкаҕа тэрийэн биһиги нэһилиэнньэбитин гатааччылыахтаахпыт. Бу аҥардастыы бу картиннай галереянан ити художниктар үлэлэрин биһиги тэрийэн көрдөрөн, нэһилиэнньэ көрдөрөрбүт итэҕэс буолуо дии саныыбыт. Инньэ гынан бу музыкальнай оскуола иһинэн үлэлиир вокальнай инструментальнай ансаамбылы уонна бу Алгыс үҥкүүтүн ансаамбылын холбоон музыкальнай театр курдук тэрийэн, тэрийэн биһи оҕолорбутун сиискэ иитинэн утумнаахтык дьарыктыах кэриҥнээхпит. Ити биһи инники сүрүн соруктарбыт буолар. Маны таһынан бу кэлэр үөрэх дьылга биһиэни саҥа набор оҥоруохтаахпыт. Манна үҥкүү кылааһыгар сүүрбэччэ оҕо, фортепиано кылааһыгар кырата 15 оҕо, художественнай кылааска эмиэ 15 оҕо үөрэтиллэн хаҥа хомуйан үөрэтиллиэхтээх. Оччоҕуна кэлэр үөрэх дьылыгар биһиги Былааммытынан 104 оҕо бу музыкальнай оскуола иһинэн хабыллан үөрэниэхтээхтэр. Өссө табылыннаҕына биһиги домра кылааһын эбэтэр дьөссөнү специалист көһүннэҕин баян кылааһын аһыахпытын сөп. Оччоҕуна ити ахсааммыт дьөстө эбиллиэн сөп. Төһө кыалларынан биһиги эстетическэй иитиигэ музыкальнай оскуола иһинэн хабан толору үөрэтэн төһө кыалларын элбэҕин үөрэтиэхтээхпит. Инники биир улахан сыалбытынан буолар бу орто оскуоланы кытта школа детсад комплексын кытта өссө чугасыһан оҕону иитии өттүгэр үлэлиэхпитин наада. Урукку өттүгэр бу манна биһэтиттэн итэҕэстэр быһаҕастар бааллар этилэр. Инньэ гынан бу Инники биһиги ылбытыгар бу кэллэктииби кытта өссө ыкса сибээстээхтик үлэлиирбит наада. Оттон бу оскуола култуура ниэтинэн буоларын быһыытынан, ону таһынан бу клуб ЭДК үлэһиттэрин интэриэстэринэн да биһи уонна биһи интэриэспитинэн сөп түбэсиһэн бу ЛГТ-ҕэ култуура дьиэтин иһинэн биһиги сибээспит үчүгэй. Инникитин да биһиги үөрэхпит өссө хайдыахтаах диэн толкуйдуубут. Ити биһиги основной сыалларбыт, ханааччыларбыт. Онон билигин биһиэхэ эһиги көрүүгүтүгэр бу үөрэтии процеһын итиэннэ онно ыытыллыбыт ити концерттары көрдөрө концерттары, выставкалары көрүөхпүт. Билигин эһигинигитигэр телевидениеҕэ ону көрөргүтүгэр ыҥырабын.